Karom nalika chinghon nai karbi ang longarat pini ilitum cethan namnang sarmar sarpimar. Bangso tupi kacethan ben nalitum pan mate nili methang ban same nang rokok ta thek bon same ilitum cethan pon nang kok po athela bangso akiso litpar piglo ilitum mahabarsita. Nili bangso video long lam ningji chotke bangso tomon lang no nili khangun e lage methang realization ben se ilitum unji. Nalitum stame arjulong bon thailo mate news media long same thekpon long thailo sarpimar tum alang litum methang asomara chichi chacha chibitikang kraisi alang litum konane asar mar konane ari sumarang ke kadun stamido lahai chichi chacha asomaratum apai phan ko ani ning ke chethe alang litum ajat kisung ke boy le dostame alang litum apai phan si chiriji alang litum apai apokar lo ke duhut pen same ko ani apai phan ning chethe lapenta apai lapenta aso alang litum a connection ke ko ani ke the bangso asomar ke the ke dingji phan apai ka hondo venangji alang litum jong si apaya kang honlong le pulutang te alang litum same katikuk dukongji bon same nang litum chinilo non alom akai bangso tomon lang no litpar pik asomar phan ingjin so se pin men se otikang bupsi ame thang aning ke hang si ka chepaple lason lo penang ana sar maratum sitame alang li me thang apiso panchi bikok se konani asar pimar konani akol jang phan amek chibi dunji innud also innud apin so phan ning che thepensi alang li methang apai apo ahem chi u bupsi labang so pin solong dunji athe labang so pin so phan alang li ning ke thedo bang son hem chubo chi pa meji phan alang li tum same ning ke thedo bon same non alom li tum thekmonong lo adhe ga sar maratum alang li methang asomar methang apiso phan chi o bupsi alang li tum kon nane asar pimar kon nane akor jang pen karabji ko mat lahaya somar phan kelangji jongsi apai bang jongsi claim thek share lo pulutang de chelana thek po jongsi thek thelo pulutang de lahaya somar tum ko son si bang son ke thek ding dun po ko son si lo charlie dun thek po ko son si ning arong bohong ben ke dun thek po bang so video long li tum charlie dam bori sinang kopia thesi diverse red bang batpon bom lo mate kopia thesi penanso ka chikak dokok titilo nali tum same mathara comment pe tha aprang si lage communication issues penanso ang bong kachingki ke cheton data latai silo inut population anut kaprek bang populason latu bahani ang bong chibuji sero ave mate understanding ave labang so jok si adhega tumke pijo pen kachikak ji a chance to quantity number 2 infidelity pus englishman pulo inut bang jong si akaprek abang pipen ling dokok lo pulutang te hala inut bang aning samchelo labang so joini si alang litum stame kete kakji a chance tepik number 3 financial problem mate tangka maha kadure tangka maha ka vipen stame penanso chebhong the tangka maha velo pulutang te alang litum chebhong tap chebhong pupo lapen lote pijo pen aning stame ching samselo laso por se alang litum ka prick step matha detiti alang litum la an se akeme opportunity phan alang litum churi detiti lata isi diverse a reason mata thelo number 4 leg of compatibility mate alang litum ke ching angko ke alang litum cheme sen po la pen de pijo pen alang litum che thek long po alang litum chini po alang litum aning ke hang ason sitame che prek jam lasi bangso aning ke hang che papreng ji phana alang litum sitame bangso steps tame alang tum ke kam che jor pon detiti number 5 emotional or physical abuse adhega tum apiso atum apenan phan hengno dak mata aning pa oil lak ason ning je detiti lason tak si pinso atum same apiso phan hingno dak juno dak ason pu detiti laso joini si alang litubang bong ni kang samse do kongdeti lacho takalilang physical abuse adhek tum ke apenan tum sita me apiso atum pan ke theng ke chok areng a hu ke paso sita me dodo lahai ka do ka velaga kheng no effect si dorong titi labang so joini arlo so atum same che chagun ipo alang litum same ka prek step deng detiti number 6 unresolved conflicts ilitum kado ka we tum stame penansuang bong ke chebhong pasai pasui ke adon tinta doma pusinili matha bon stame ke chok che ke bang jike ilitum penanso chebhong po sitame ilitum chipa me thek thedet resolve to take thedet lason no polotang te ilitum alive along aking no ke bang ji a chance do lasi chebhong tame bol same ilitum ke cheme senji phan same puthot bor ithunangji lata pinso nangji alu sonangji polama belo lahen sitame ka cheme senji phan bor inangji number 7 unmet expectations
Ilitum sarmar man miangko mate sarpimar man miangko ilitum expectation do ilitum ining ke hang do one penando lo prote lason po oni arlo endo plutang te ni pisoni phanaka honji lason po lai expectation ilitum do bon sitame reality ilitum dong se hala so expectation na teng long dam de lo plutang te ilitum ningkang sam se pangcheng po lapen lo te pilo ilitum penanso ka chikakji phansame matha de titi laseneli matha tengke risumaro korja tum same expectation dam redang ne hala nani film longson nani serial longson ge tum expectation redang ne athe reality long ke elitum ka break film cinema long atengke kali number 8 bangke unable to conceive adhe ka tum phanili arjupon long lo usumar chupati tek thindet lo pulutang te alang litum same ningang samsi doko po alang litum chekak dakiti lapende sia bangke addiction sitalo addiction nane ilitum kangri kangkrang pen lok ekai chipadam atum semedo kangri kangkrang po alang litum me thang a hemarit seme chelang pamitek thelo apiso sopan same lana pamitek thelo alang litum ajara sailong sitame claim bon thek pami milo labang so aning siksak po darlu sutum sitame konane kikadya chance thepi athe ilitum chinilo pin so atum si pin an ke responsibility do mon sitame bang so responsibility at e pulutang te आलू स्वतुम समय को सोन से आनिंग अरोंग वेर डोटेक पो का वेलो पुते हेम के कच्चे बोहंग जी अचान सेपे लासी पिन स्वतुम समय बो इपिक नंग जी हेम की पा मेसन जी भान के रेस्पॉन्सिबिलिटी टेपिक नंबर 10 लके जस्ट फॉर फन आधे तुम के जस्ट टाइम पास ऑफ फंडी तांका महा सब दो चंपो अलांग तुम पीर ठे के दो इससेक निंग जे पारोंग इताप फन समय अलांग तुम को नान्या सर पिमार पंचिंग की पो नान्या कोलजंग पंचिंग की पो lai sita me dodo labende nili thekponong lo penang analso tum ke apena na pansame che dong thor ti do directly or indirectly apenan finance me respect chi pitek the lasi lahai sita me isi diversity a chance do penan so ka chekak ji a chance thepi labende number 12 marrying too young adhe tum ke arta be pin pen penando po arlu so en po alang litum ke arta videlang podalang litum ke mathal same ingcho chelang labang so joine alang litum achichi cha chalam same che bhongpo labenda alang litum chekak po mate adhek tum ke aka prek aking no step same identity nilitum adonlo inut alang li amen nili pupelo alang li kopilo high school charlie bom hulsi alang li penan do koklo api alang litum kopi ko son alam ne pen alang litum chebong no api alang li methang masi kerosene chedung nun lo la pente chekai choklo la son steps me deng detiti la si litum jongsi la hai khangji pulotang te arta belang pulotang te litum khang nun veknang ji alang litum kema tha matured pa me made kema tha ingtang pa me api si alang litum phan penan sitame pa donang ji arlo so sitame pa anang ji number 14 labange social media litum Facebook Instagram punon lahai hi nat pen sita me asabo pidhi ka chelardu athe litum jongsi Facebook lang namlo plutang te hada litum mesen banga live thek dam long ji hada lang litum Facebook long chipi banga live thek dam long po ba bangi ki jui lok bangi ke plan ki phi ko ane ekdom ningkarong bohong bang family ke lahai litum thek dam long ji sita me hala tum sita me reality ke koson e litum chini ne bon same hadak Facebook long chepaklang nan Instagram long chepaklang ke alang litum ekdom mipik mesen son se chepaklang ji anke pen ana pin sol so tum ke lahai lang po la pen de alang li amethang life pen che compare po adek to matha po ba ne kai ke kupi se chemande lo banga kai ke jo ningarong bohong pen lok ke plang ki phi ke thek kere bon same nituma kai ne hem ke kai ki sita me kiche bohong lok ne hem ke latawe halason ta be ola son che matha po chi compare po la pente ningkang samse ame thang alai mate ame thang a family along stame dopo labang so jone alang li tum hala alang li social media long ke thek long ateng khelong ji apan same alang li tum ka break step deng identity la si li tum social media same ki and same chere nang ji hada ke reality side de kali hada ke fake do pic elitum social media long Facebook long thek long ji ingne king ben stame photo chi click ji bon stame aning arlo copy lo ne aning ki duk lo ne aning ki oil lo ne copy lo ne elitum chini ne elitum photo long sing ne king si thek long chot adhe ga tum ke chipaklang ji ne life enjoy pic lo jo ne ke lason hada ki ji dam hapu lason ke claim lai ka do ko chipaklang ji bon stame a reality alang litum kai long copy ki sumne hal hai ke alang litum chepaklang te la si litum lai social media ke en ben same litum
cheri thek nang ji social media ilitum en pon tame bon same ilitum hal item ben chi compare pen ilitum ekai chi phalang no inang ne penanso ka chikak ji athei do pik neli nalitum panang ke than anchot lapukali ka prek athei same dolang nalitum chini pulotang de nalitum comments speak tha aprang prang ke ilitum che than nam bom nane USA foreign country ke episode pik ben da penans dame do pik po bon same non ke pijo ben ke ilitum bang so atomon lang no same nang lut no ilitum ka che than ana problem pen ke che pojok nang ji abidi ilitum methang si matha nang po ilitum penan so lam ka che than hut stame ilitum arjudun pa menang ji alang litum ko pc ki puma ilitum inning arlo alam ka che than seroi hut stame arjudun pa menang ji lapen de ilitum inning arlo alam stame che thanang ji lapen hala nakar juduna bang stame nar judun pa menang ji penan so lahin respect chi pi seroi nang ji lapen de penan so angbong apor chi pi pa menang ji Ajat kisum ke boyhood same joy ke hud same alang itum arjab dun thip nang ji ahut pen ke lahin same chero seroi nang ji ahut pen ke litum episode pan same choro thek nang ji ba ko na gela bang so address kaching thang ben chelon piglo lang me pighe puta ro thek nang ji la son thak si alo so tum same apen nan pan choro thek nang ji ba ko na ge handsome pig bo la so address ke nang ge chelon pig bakon nang la sonda claim thekbo nang la sonda ban thekbo bakon nang la bangso harmony phanai wan pipo choro par piglo nang ningvi okna po cholong po choro par piglo nali tum ka preka bidipen mathanon epenan phan ko sonsi kero nang jima lapene biso pan ko sonsi kero nang jima nali tum seme matha theklo ko sonsi epenan songbong kachero nang jima elitum kachero nang ji kenang sot chebong sita puthot chemisen je phan same bor inang po kache bohong horilitum ade pate thede nang po inut bang jong se aning thi pik pom matlo protang the inut bang dodun joy sita me kenang sot jong hele thak don ing tung sita me thak don det sita me kenang sot hala chok che bang si ili ke chok phanang puret sita me do thai ji hala suhut sita me ilitum arju ding nang ji athe hala bang ke aning thiloge hala sut bang ke ilitum chok pu wai pit same do joy sita me kenang sot ilitum jong si revenge ilitum jong si lam ke thak don no protang te lage ame akar bang themu si po lapende lahin same ilitum trust mate ning ka che thei sita me ilitum kenang sot lapende ka preka son dolang ilitum penan soang bong ning kang sam ki doji phan ke nalitum same matha ponon lapente nalitum keng kam thejor ponon labende sona thebang ilitum ning chibi pa menang ji ilitum ego pudodo munitum along nete ne nangte nang di la son bang ke avide nang ji ego bang avide nang ji labende revenge mate alar ki hui la bang ke penan song bong ke nang ne alar chuita piche po banga pregali ke hem sivet ke lata penan solang lasi revenge mate alar ki hoy laki inning epox me matha thede nanji labane ki jut si akor janga tuma phan kachuning riji ke lalo nangli tum sarmar ma risomar ma pangthek pa medha risomar single pole nangli tum chinkinon sarmar pu chinilor ke nangli tum chinki nang nilo athe lake nangli tum hala sarmar sarpimar atum akai pan hoklo halal tuma family long nangli interfere don lage alangli tum family ki pa phuklo lage hala so amunit sarmar uchini lor ke lage kiche jogdon ke lage hala so family phalang no don no lasi lage isi me o ang theke kali bang a family long interfere bang family long kiche jogdon ke mesena son kali bangso apirte mate bangso karbi angnong arlus tame single kedo ari sumado lang hala tumhanang nitum chingki donon upia thesi sarmar phan ka chingki na hela labende risomar tum se mela sono sapi mardo man ke lang nilo nani tum kor jang phale rino labende sarmar sarpi mar tum stame lahai hi natke nali tum ke a time a date par elo validity jut elo nali tum a responsibility nali tum a duty ke non kedo nangli penan bonon nangli piso bonon alang litum ko sonsi ki pa messenger ma sinang tum matha nang ko alang litum phan si ko an ba nangli long kang hondo an sami pinang po methang a chora phan mate usomara tum phan ko sonsi ke lang pa me thek jima lasi apor chipadam nang po nani akor jang phan chingki dun hilang nani asa pimar pan ka chingki dun hilang lai ke nangli tum apor chipadam nang nilo usomara tum akai ke pa messenger phan si matha nang ji athela hayo so martum si monang thenang ding lo pute ilitum phan same nang lana po ilitum jongsi lahai somatum phan ilitum phalang no dak lo pulotangte ilitum ke sar hut ke ilitum phan alang litum nanglang jima nangkelang jikali ilitum phan nangke theng nangke chok sita me doji
Elitum ning ding ning John pen osumara tuma pan lana pa menangji lo pacharli pa menangji mesena bang pu bang pipa chimanangji an lo protangte elitum kinangji son an tangka maha lahai an sam elitum long bangji kachethanangji son ke do piklang bon samene bang so video neli pading damu ilo elitum kewang jarni puthod elitum chethan chemum pon bomnang elitum sistame neli phanang thana pare pon bom noi comment sang pidonik tha neli kachini ni ason dot haji las nali tuma gyan nali tuma ke text same nili phanang pinang ji kenang sot nali tum bang so video ke cheng pen ki jut an kelang tek pot ka do ko be phan same choru par piglo elitum ka prega video long puthod chetang thunang dome thak me karnom